Өлөөн эбэҥки национальнай оройуонугар хаарбах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программатынан ааспыт сылга толору хааччылыылаах үс дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Бу күннэргэ 12 квартиралаах олорор дьиэ тутуллан бүтэн олохтоохтор күлүүстэрин туттулар. Хайа баҕарар тутууну ыытарга анал программаҕа киирсэн хаарбах дьиэлэр туруктарын көрүү, расчеттааһын, үп-харчы боппуруоһун туруорсуу буолар. Манна оройуон дьаһалтата экономистар күүскэ үлэлэһэн, бу үс сыл устата оройуоҥҥа толору хааччыллыылаах түөрт дьиэ үлэҕэ киирэн, элбэх ыал олохторун условиялара тупсарылынна. Бу дьиэлэр кылаастар толору хааччыллыылаахтар. Онон олохтоохтортон ирдэниллэр харыстаан дьиэҕитин. 12 квартиралаах дьиэни Адгезия тутуу хампаанньата быйыл сааскыттан саҕалаан, болдьоҕун иннинэ тутан үлэҕэ киллэрдэ. Это бу объект тутуута боростуой тутуу буотах, кини буллаҕына технологията атын. Кини легкой стальной конструкциянан тутуллар. Бу технология тоҕо именно хотугу улууска тутуллан барбыта диэтэххэ, быһаарыллыбыта диэтэххэ, бу технология саамай туга диэн транспортнай схематыгар ыраах ытар улуустарга уонна по сроку тутарга олус удобно диэххэ сөп. Үйэлэрин үгүс аҥаарын эргэ, сорохторо оһоҕунан оттуллар дьиэҕэ олорон кэлбит ыаллар саҥа, сырдык, аныгылыы оҥоһуулаах дьиэҕэ киирбиттэриттэн сүргэлэрэ көтөҕүллэн туран үөрүүлэрин үллэһиннилэр. Мин саҥа дьиэ саҥа киирдим уонна манна туппут үлэһиттэргэ улахан махтал, администрация эмиэ махтал. Хаһан даҕаны манна буола көстөҕүнэ диэни көрө илик этим урут. Вера Ларионова, Филипп Аманатов, Саха телевидениета, Өлөөн.